Bene wacu mbabwire, bavyeyi bacu ndababarire, muragenda mwitwararitse ibanga mu bantu. Bene wacu mbabwire, bavyeyi bacu ndababarire, muragenda mwitwararitse ibanga mu bantu. Bazobaha agateka reka kabereye abantu, nimwagendera neza imico y'abantu. Bazobaha agateka reka kabereye abantu, nimwagendera neza imico y'abantu. Uwo bose banegura atawumuhanigwere, ntugire ngo no kumwanga ry'umuntu n'ubuntu. Uwo bose banegura atawumuhanigwere, ntugire ngo no kumwanga ry'umuntu n'ubuntu. Ahubwo uracugenda utereka mugenzi, nabiyo mico yawe nakundo umuyo. Ahubwo uracugenda utereka mugenzi, nabiyo mico yawe nakundo umuyo. Bane mwiriwe neza, umviriza rero bane banje. Ego dawe. Burya rero murabona ngaha turi kumwe na mama wanyu. Nimbabisha. Twaya umuryango wayagira ku haziko bacanira inkono nk'uku nyene. Rero uko twicara baducira umugani, kandi burya umugani ugana kariho. Rero bane banje, burya ngo ubutazi ivy'isi avyita ivyiwe. Ico nobahanura, ndiho canke ntakiriho, mwame mwubaha ivy'abandi. Ego dawe. Kandi ushaka gukunda ibyawe uzobanze gukunda iby'abandi. Ego dawe. Ushaka gukundwa uzokunda abagenzi, kuko umaze kubaha iby'abandi n'ibyo bazovyubaha. Ariko kandi rero, ariko kandi bane banje, cyose wonashikirwa n'ibisanzwe, kuko iyi si irahindagurika. Ego dawe. Niha n'umubanyi yaguhinduka uramubabarira. Aho byoshika hakagira uko utwara utwawe urihangana. Ego dawe. Imana yabiguhaye izo. Ego dawe. Urukundo Ego niwo rwama rugize byose. Ego Nariko dawe. nawe akugiriye nabi uramubabarira ataca umusabye. Mukagira ibyo mutanga muze mubitange, kuko ubutanze ntiharonka. Murabizi neza yuko yabigeni nayemereye by'isi. Ego dawe, ndabyibutse ko wemeye kuzoyimugabira. Burya rero gabana Eh. na nyoko wawe nyene, umunsi mwabonye azanye urwagwa Ego. nkayimugabira. Ego. Niko urukundo rumeze. Imuha kugira dukomeze umubano mwiza mu muryango, kandi tugume twibaniye neza. Abandi ngo ry'umuntu n'ubuntu. Abo ngaho amahoro. Amahoro. Yego ni mushiki. Mwiriwe. Amahoro. Amahoro neza. Mutama nihari? Ari ngaha ntihagishika ubu nyene. Duhamagarire, turamukeneye. Mubwire ko murondera. Muto. Ndamake kuva kuko umpamagara gusa nyanye nyanye. Reka ndakubwire rero banakurondera bintu ntazi iyo bava niyo baje. Vuga vuga mwami. Eh, nabonye ngaha hanze yemwe ngaho n'ubitaba. Ariko rero icyo mbona Amahoro neza. Yego. Twari tugukeneye tuvugane gatoya. Nta kibazo, nta kibazo. Yego tugende. Tuvugane rega. Gatebe ngaha ngomba kwicarako. Abantu banteye amakenga, baje guhamagara umutama wanjye baramutwaye. Hema birame ntangara jewe ibintu byo ngaha. Reka ndebe bagiye. Nimuje kumuririre. Kuvuga tugenzwa n'amezi. Rero icyo tuje kukurondera ahanini ya nyamukuru, umuntu adatibaganye. Urabona ujya mu gwiza atunga mubana ngaha. Mbe uramuzi zina? Uwamahoro. Yego cyane nuwo nyene. Umubanyi wanje nkunda. Ujya nyene nuwo. Ujya ni umubanyi wanje nkunda. Nubaza tuzonka urwagwa. Umva rero ikituzanye. Burama rero tuko. Umva ikituzanye. Urabona afise ubusho bw'inka. Afise intama. Ya ararondera kabisa. Umviriza. None wakicucu we bijya bibaye ngwacu twe twohomba. Oya. Uratangiye kwibyinira. Genda buhoro. Uratangiye kwibyinira. Genda buhoro. Reka nakwereke. Reka nuko turiko turayaga taka. Eka nakabunyagara buyagira kwigu. None ega nivyo nari nkeneye. Nico gituma. Fata kwanza. Tora. Hama tuyage. Yego. Reka mbwire ahubwo umwamikazi wanjye. Ivyo vy'umwamikazi wawe reka tubanze tuvugane. Umviriza reka tuyage ivyo ntibikeneye ko umwamikazi wawe abimenya. Umviriza rero. Ujya nyene ni uw'amahoro. Sawa. Duki zijya nka zijya ntama ndetse bujya butunzi bwose afise buba gwacu. Kandi nawe inyungu zawe kuko uzoharonkera. Mwabagabo. Hako no kwankanana n'uw'amahoro. No basubiza amahera yanyu. Nuko nyene akira amahera yanyu. Impene mfise niwe yayimpaye. None twankane dupfike. Numubanyi wanje twumvikana. Dusangira urwagwa. Ahubwo reka mbwire umugore wanje nze tubanze. Umviriza vyisi. Rekana n'ubufyinyi. Kuko nyimba yaguhaye impene imwe. Zijya zose zibaye gwawe ntago wobishima. Yonezerewe. Canke noneho vyisi. Ayo mafaranga baguhaye ntiwayashimye. Ubona ari makeya. Vume tukongera. Nyimba ari makeya reka nakongera yandi. Ariko idiri. Ikibazo n'amahera. Erega ni mu nyongere. Aya yose. Burya ikiyago kijana. Tora. Ega naye nigo. Oya. Akanako nagatike dusubira kwinyuma na. Umbarize rero. Ndabona ko muriko muraza neza. Muriko muraza neza. Nta mwosubirira rimwe. Idi yose mukene cyo tubikora. Wewe ntugire ikibazo. Wewe kora idiri gusa. Hanyuma byose. Umviriza. Yego. Byisi. Vuga kabisa icyo mushaka cyose mudayikora. Usivye amahera. Hamwe woca ubwenge ukabona kure. Zijya nka, zijya ntama n'ibiki byose afise n'amahera. Duca tubigaburamo gatatu. Gwawe, gwanje, nuwe. None hari ikindi turonde. Ariko rero gabagenzi. Yego mwampaye amafaranga. Niteranye ku mugenzi wawe n'uwamahoro. Mwebwe ko muzoca mugenda. Je nzosigara mu kunzi nkuye. Kari ibi byose mubona yabimpaye. Naka karuri ndimo ari we yakanyubakiye. Biriza byisi. Ibiza kuba byose. Ntago tuza kwiyamamaza. Ntuzoca ubimenya, ntazoca bimenya. Sawa? Ntago uzigera umubwira, nta numwe azigera amubwira ko we twari kumwe. Burya twe tuzoba tugukingiye, urahubwo kunda wemere tugende tugusigiye itunga nawe. Kira noneho byisi. Ibijya byose byo kwa byisi bizoba ari byo kwa nuwa mahoro tuba ari iby'iwacu byose. Ufise ikibazo iki? Erega uzoca umugwiza atunga nawe. Umva umaze kumugwiza atunga abanyazobaronka ari benshi. Biriko biraza. Erega bwabo nanje nzoca amapatoro. Nanje abantu baze baragenda nababona inki wanje mba. Nacu bizogenda neza. Tuga kwijambo dukore. Umviriza rero. Ntidutebe ngaha. Misiyo we tuguhariwe ya mbere. Iwiwe urahazi hose. Ndahazi nka maramutse Maria. Aho utibuka, aho utahazi. Nico gituma twaguye. Uno munsi umwanya n'igisaha. Genda uhasubiremo neza uharabe. Ubone ahateramira. Hamuze udusinyare twe urabe ko nazijya nka zose zihaye nazijya ntawe. Ariko uzutubwira. Ariko rero manje nzi inama n'umugore wanje. Umviriza ndakubwira. Nakubwiye idiri ko turiko tuyikina. Uvuze ngo ndakeneye kushira mu mugore. Subira. Uvuze ngo cyangwa nuwamahoro akabimenya. Wumva jewe nzoca mu. Umviriza wa mugabo ndakujijura. Umviriza ndakujijura. Turabagabo batatu. Hakagira uwundi agira kane. Urabage wibaza wifasha. Niwe bizotwara gato. None murampindutse tutarakora niyo deal? Oya, ntituguhindutse, twashatse kukubwira Tukubutije ayo majambo yo kuza kubwira umugore cyangwa uwundi muntu. Kandi umugambi ko ari uw'abantu bake. Je ndarimitse, ndarimitse. Urimire, uyivume. Ndarimitse. Igikorwa tubikora. Ndarimitse. Banguka rero, ugende urabe iwiwe. Nukuri ndarimitse. Banguka rero, ugende urebe ko ahateranira, urabe na zirya nka ziwe ko ari zirya ntama. Oya, reka kuvuga ngo biranka. Umvirize, uratumureka nimba ubona ko byanze, byanka gute? Ndabikora, ndabikora. Byanka gute? Ahubwo rero reka kunteba, kuko jewe ku mugoroba kenshi tuba turi kumwe muhira. Reka ndahaca ndahabe. Banguka we rero, n'amahoro menshi, urugendo rwiza. Mu yandi masaha tuza kugutegerera hariya mu mayira abiri kugira ngo utubwire uko bimeze, duce tubandanye n'akazi. Murakoze cyane. Sawa sawa, heza. Sigaye ndi umuzungu, sigaye nitwa Pato. Sigaye Twatunze, ntuvuge birebire, twatunze. Twagize. Twatunze, nubwo reka mbanze nica. Amafaranga utungishije uyakuye hehe? Ege niho babavuze, ukeneye kumenya amahera yavuye. Puh! Ubwo navuga ko twago mbega bijya bikaba mwari muri kumwe byobyo, mbega byagiye. Umviriza rero, umviriza, umviriza. Ntukere kurya, ntukere kubanywa abana. Umviriza rero, ndasubiye mu rya nyuma utuka ibara kumva kokete basire. Genda untegure agahoro kanje hajya agapanga kanje n'irya nkoni yanjye, mpave ngere kwituturira ku mugoroba. Puh! Namwe tutuba bitoke ku mugoroba ye. Nzanira! Reka kuyabi agatoki. Ariko bajya bagabo birame ntangare. Emwe, ndagiye ukazana. Emwe, birame ntangare. Aka kigana papa. Emwe, ha? Emwe, naragowe emwe. Ngaka mushinga naye ndakazanye. Ngaka ndakazanye, ngaho genda. Ariko birame ntangare nukuri. Nukuri kw'Imana birame ntangare. Zana aka gakoti nako. Gakoti. Nawe umuntu agiye mu bitoki gakoti. Nanako mbona ngaha emwe, mbese ese wagataye he? Ukarondera ukanzana. Jya munsi wagiye ukambaye ntiwakagaruye. Yemwe yemwe, mwana w'amahoro. Nuko rero bane ba Yewe yewe. Iyo twame tuzi gukundana. Abantu. Hari Abantu. Sabwe sabwe. Amahoro cyane mutana. Amahoro. Mwiriwe neza. Twiriwe amahoro, sinzi namwe. Je nawe nari nciye ngaha kugira ndabingere mwagorobeje. Ewe mugenzi wanje, reka twiriwe neza n'amahoro, sinzi namwe ko ukuntu mumerewe muhira n'abana. Ya, nari mvuye mu murima, nari nciye kuraba ngaha ko ingene mwiriwe, ndabe ko hari nakahiye tukanwe. Ndi ikimbabaje nakagwaro genda usomye nasanze katarahwana, kandi sindi bugapfubaguze. Reka kazoboneka ejo niwasubira kuyigishaga mugenzi ngo uzogenda usomye, ariko ndababaye. Ngorane muhanyi. Iby'iwawe n'ibyanje nagahindukira na hejo. Twagire n'utwite. Dawe, wa muntu wantumako nasanze atari hari. Rega mwana, ko wamubuze nukuri ko waciye ugumayo ugateba? Awe, naciye ndamurindira kugira ndamubwire ibyo wantumye. Gabundi byisarara azora. Ubu nyene twako turamuvuga. Dore ngo yararenga yewe mukama. Azoramba. Mwana, urukundo ruramunga vyisi icyo tuba twanamwemereye n'inka ni muzima, tuzokwibana neza n'uwamahoro. Nimudebuke. Papa! Mama! Muri he? Papa! Mama! Mwasize ndi ngaho nasigaye jewe papa! Papa! Ndumva iyindi nduru rakasigaye tukarondera ko ntitwazinda. Banguka, ca hirya, ca hirya. Ibi bintu mwasize. Mumbabarire! Mumbabarire nakoze iki? Mumbabarire! Mumbabarire! Urabona yuko idiri zose mwantumye nazikoze. Turagabura rero kanye twarabisezeranye, ni kuvuga mu nka 30 mutwara 10, ntware 10, mu ntama 8. Reka kuri kuvuga mbere ibyo by'ubaho hagarara nawe urabye nawe uravuga. None mu mpinduka subira kandi mu iyo wavuga, subira mu kirenge, uragenda n'ugenda. None ibi byose. Uragenda n'ugenda, uragenda n'ugenda. Ndagenda. Tubigirisha tugenda, tugenda, reka nakugahindura. Sinzosubira kubabona, ariko Mana Ntabara dukume tubavubaho ntibaribwe. Ndashabutse Mana yanje, abana bacu uko ari bane bose babiciye rimwe, n'inka zose, iraro ryose baritwaye. Ese Mana, ngiye kububana yose nkamana. Warumvise ko umwanya wacu yabuze abana, ko utagiye ku maziko uregetse umushinga nawe nkawe amanama yawe. Ha. Ibyo ntibindaba. Ntibikuraba, birakuraka natwe tuziba turaba kubera umubanya abura abana, ntujye kumwerekeza ngo ajye guhamba abana biwe. Amanama yawe n'abajya abagabo pemwe birame nangahe, birame nangahe pe. Ombereza uyo munwa wawe wozo kukwegera ngenda ntagenda biragusha. Ah, ubucugani wanje. Ntaho ngenda, navuga sinavura wari umubanyi no muryango ni umuzinya w'umuriro niyo ari umugenzi wawe. Ah, yego, reka ndakureke akarinyuma karahinga. Ega yemwe murazi Uburundi. Gira amahoro. Mu nyigisho duherukamwo mwereka ko twaba turaganira ku bijanye n'uko amahoro arondegwa. Ubu rero twashaka kubandaniriza aho twari tugejeje. Muri make ngira ngo twaraganiye ku kwaho hambere hahitiye muri iyo minsi iheze ku bijanye n'intambara yabaye bigasha ngaha ku mutumbi wacu, ku buryo hariho benshi babuze imiryango, abana baraba imfuvyi, abavyeyi nuko nyene bigenda biragorana. Ariko ubu rero two turaharanira ukuntu twogarukana amahoro n'ubumwe, tugasubira tugahana amazi, tugasubira tugahana umunyu. Ivyo byose ni ibintu vyagize nte byagiye biza nuko hagiye haca indyane. Twarabonye abantu benshi twagiye dushingura tutanse, hagiye habaho akadenderezo. Nibaza ko no ngaha iwacu ku mutumba vyagiye biba aho wasanga umuntu akeneye amaronko agacaca ku mubanyi wiwe kugira ngo baje kunyaga uwundi mubanyi wiwe runaka, ndetse bakanamuhonyereza n'umuryango, bakanahonyereza n'ubuzima, ibibondo byinshi bikahasiga ubuzima, ndetse n'abavyeyi ivyabo byose bikanyagwa. Ubu rero harageze ko turandurana n'imizi ibyabaye n'ibyaye. Harageze yaho umubanyi n'umuriro n'umubanyi wiwe, aho umubanyi runaka ashobora gukenera isekuru yaja kwa mugenzi we ntibayimuhe, agakenera umunyu cyangwa akayungira ko kuyungurura ko guseba ubufo ntibakamuhe. Ubu rero harageze ko ivyo byose tuvyibagira kugira ngo turondere amahoro, maze dusubire dushike ku iterambere. Iterambere rirarondegwa. Kugira dushike ku iterambere nuko twibagira bijya byose byaducanishijemo, kugira ngo dusubire kandi tugire ubumwe, dusubire tuje hamwe, dusubire kandi dukorere mu runani, dusubire dukorere hamwe. By'ukuri uriko urabiraba, dusubiye gukorera hamwe tukibagira ivy'intambara, tukibagira ivyaducanishamwo byose, turashobora gusubira kandi gutera imbere. Ikindi nacyo, basumirira nibo batumye tugenda duhemuka, nibo baducanishijemo. Ivyo rero turakwiye kuvyibagira. Kugira tuvyibagire nuko umwe wese yemera kwivako, nuko umwe wese yemera kwirekura, ko umutima wiwe uramwagiriza. Nimba rero umutima wiwe ukwagiriza, nta kindi kintu gisigaye nuko wewe uca wemera ugahaguruka ukigemagema ukaja kuri wa muntu uzi ko wakoreye nabi, kugira ngo umusabe ikigongwe, kugira ngo duhariranire. Kuko ubwa mbere uriko uraraba twari tubanye neza, ikintu utashobora gukora uri umwe wararondera umubanyi mugafashanya kugira ngo mugikore. Nacyo gituma rero duhamagarirwa rero kwibagira akahise, tukavyibagira kihorihori imara umuryango. Ni nacyo gituma rero duhamagarira n'uwo wundi bazotumbera baje kumusaba ikigongwe, yemere nawe kugira ngo amurekurire, kuko navyo nyene vyatumwe na bansumirinda, nibo babacanishijemwo. Ahandi ho uriko uraraba twari dusanzwe twikundaniye, twari dusanzwe duhana amazi, twari dusanzwe tugabiranira inka, tutemberanira, umwe agize ikibazo tugafatana mu nda. Ariko twaragiye dusanga aho umwe ashobora kubura, umwe ashobora kubura ikibondo ciwe, ugasanga umubanyi we ntiyamuherekeje. Turakwiye kuvyibagira, tukibagira kahise, tugategura kubu, na cane cane yuko uteguye kubu usanga neza musubiye kuja hamwe, mugasubira mugafatana mu nda, mugasubira mukaja inama n'ingingo. Bagasubira bakagabirana, bagasubira bakagenderanira. Muri icyo gihe rero, ikintu cyose dushaka kugerako turakigerako. Rero ikintu hanini gihari ni uko twese twemera yuko twatsitaye, nuko twese twemera ko twahenzwe na bansumirinda, tukahaguruka tugashikira kuri wa mubanyi, tugasabana ikigongwe, tukamubwira neza yuko twahenzwe na bansumirinda, ndetse n'abaduhenze bahenze tumaze gukora iryo shano ribishe, tumaze gukora ako kaga, baciye bigendera. Ivyo bagiye batwemerera sivyo bagiye baduhereza. Muri ico gihe rero, naco cerekana ko abantu benshi bagiye bahemuka. Hari ibikomere abantu benshi bafise. Ivyo bikomere bizohezwa n'iki? Bizohezwa nuko wewe uzi ko wakoze ico kintu, uzogera kuri wa muntu ukamubwira ati: "Yamara rero jewe narahenzwe, haragazi yaho dusubirana, tugasubiza ubumwe hamwe, tugasubira tukanywana, tugasubira by'ukuri tukagenderanira." Muri icyo gihe rero bizodufasha kandi bizodushikana ku ntambwe nziza, ko tuzosubira kandi ku iterambere twari dusanzwe tugezeko. Ubwa mbere turavyibuka yuko umuntu akeneye kubaka inzu yaratumiza ababanyi, bakaza bakamufasha kubaka iyo nzu. None ubu ntibikibaho, umwe wese arigwanako. Harageze rero ko twese dusubiza hamwe bya bikomere twatewe, tukavyomora byose bikavaho, tugasubira tukagenderanira. Muri icyo gihe rero ni ukwibuka ko ubugirigiri bugira babiri, cyane cyane yuko iyo ushaka gutera imbere wemera kujyana n'abandi, mukemera kandi mukaja ahantu hamwe. Icyo ndyohera rero ni uko mu nyigisho igira gatatu nozogaruka dusanga hariho abakurikije zino nyigisho, hariho abazakiye, hariho abahagurutse bakenga inzoga, bakigemagema, bagashika muri rwa rugo, bagatera intambwe bakahashika. Tukaratumire n'abo bantu bazoba bagira bakira abo bantu kugurura umutima, bakabagirira ikigongwe, bakemera gusubiza hamwe, kuko bose barahenzwe. Muri make rero nivyo, na cyane cyane ko namwe ndababwira ko amahoro arondegwa, amahoro twe tukwiye kuyarondera kugira twe twayatosekaje. Umubano rero usubire nk'uko wahora, usubire mubane nk'uko mwari musanzwe mubanye mu mahoro, mukoranira bya byiza byose mwahora mukoranira. Murakoze rero. Muri make, icyivugo cy'inyigisho inyigisho murakizi, kari nk'uko tuvuga ko amahoro arondegwa. Murakoze rero kugiza akanya, ndabashimiye cyane. Hasigaye usubire mu rugo iwanyu mwese, hanyuma Imana ikomeze kubagirira neza, kugira ngo umwe wese yive ko aje gusaba ikigongwe uwo byashyitse akagirira nabi. Murakoze. Murakoze ahubwo cyane, murakoze cyane. Nza rero madamu. Sawa. Jewe maze kabiri nja mu nyigisho, inyigisho batubwira z'amahoro arondegwa, batwigisha ko twosubiza hamwe. Bibi batubwira icyompa nkabona uwoba yarabigize aje gusaba imbabazi, numva nanjye noremerwa ku mutima, kandi Imana ikabikora akaramukaje uzombera intamba, uzoze tumurekurira 100%, tujye twiberaho mu Jewe mahoro. Umuntu yankoreye ikibi numva n'umunyu n'isabuni nomuha, kuko aba yarangiriye nabi, yaranyiciye, yarampekuye. Jewe ivyo rero kubambarira, jewe ntumbarire ngo wagiye mu nyigisho, jewe naratunuye, narababaye. Inzigo y'akazikira ntakimaze, nta n'icyo byogufasha, ariko nk'ubu tumurekuriye bigahera, tuca turemugurwa ku mutima, tuzatwibereyeho kumwe kwa mbere neza. Twarabyize neza, tuzafata umwanya ndabwisiguriye Ko twasubira tugasubirana hamwe. Naza kubibwira neza twikanguye. Mugabe icyo nobwira, dutegure imitima, dutegure gutanga ikigongo, ko bizodufasha. Sha mugenzi wanje, ico kintu mbariye nico, kuko uwakugiriye nabi ntiwogumana akazigo kagazikira. Izo nyigisho wagiyemo nizo. Za madamu. Ego. Kora zijya nyigisho urazikora, nabikubwiye. Aha turagiye kwa Nuwamahoro dusaba ikigongo, kuko ibibi byose namukoreye ndazi ko azomparira. Ndazi ko azomparira. Mu nyigisho twarowe nkamaramara nkabico mvuga. Rero jewe tugende tuja ndamusaba ikigongo, kuko narahemutse muka kumubaye, dusubira kwibanira nkuko twari twibaniye. Ubu urakenyeye, tugemegeme niba bamukoreye araduha iki kigongo. Mugana nabikubwiye, ntubigarure kandi namaze kwitegura. Nukuri tugende, nukuri ndashime, nukuri tugende, nukuri ewe Mana yanje. Je ndayijanira, nta wundi muntu tujana. Emwe tugende, emwe akayira ngakajemo ndaguherekeza nukuri. Ugara, ugara. Reka nugare. Tujane ibi bintu mu nzu. Ego. Akamuhekura kuriya bakamwemera ko aja kugiye gusaba ikigongo. Reka nugare nukuri. Ego. Yewe muraduhe. Ego nimushike. Nimushike. Ko batwakiye. Baduha ijambo. Karibu nayisi we. Namara nayisi. Amahoro nayisi we. Amahoro nayisi. Amahoro y'Imana bane na. Nuwima ni wewe nyene. Eva mukunda. Imboga mbiri ziva ku mutemero. Amahoro. Ego. Yo. Bitega mabu jewe. Amahoro. Amahoro neza. Amahoro amahoro. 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 Karibu iwacu. Yego amahoro. Karibu iwacu. Amahoro mwamikazi wa. Mbega Imana. Vyisi. Mwivyo. Ewe vyisi na mukiwe. Ewe vyisi na mukawe. Amahoro cyane mwamikazi wa. Karibu. Karibu na. Yego amahoro. Oya shikana. Yego. Shikana. Yego. Yego mushaka. Karibu ni karibu ni mushaka. Soma rusoma. Mugenzi wanyu turusoma. Murakoze. Akira nawe mushinga nawe waterewe ntiwateruye. Ehe basha. Ehe akira nawe. Soma rusose bane ba mama. Soma rusose. Ese turasubiye gusanga. Ntabwo. Cyane cyane. Nakurura. Soma. Soma musubire. Pause. Ego me nuko rero mugenzi aha mu rugo iwacu bwe n'umufasoni wanje turabakiriye bwe neza. Ego. Kandi ikindi naco nijya nirukayo mwatuzaniye reka nabwo nyene turabahaye turarukenguruka. Ubu rero ntakwigishije amajambo ga mugenzi mugasome mugasubiye hamwe n'aba babanyi banje muryoherwe. Ego. Ikigeretseko muruhe umutima nimuruhinda inda yoyo nibahomora iguma risehuza. Ikindi kigeretseko aha mu rugo iwacu tumenyereye kwakira abashyitsi ntiwikumagu niwashaka wirare, ariko kandi niwaba nihagera ko wisoza uze kutubwira tuguhe amagaba yawe wisoza. Kuva kera urukanywa umubindi w'inzoga ugendana n'ijambo. Ndabizi utatuzaniye umubindi nk'uyu ngo tunywe kiyoga ndakunywa, ahubwo nawe niwahengera wumvise gashyize ku mutima hafutse urakira ijambo umbwire utubwire n'ababanyi banje icyatumye ijambo ry'urugwagwa maze twakirize yombi maze Imana iguhezegere ubandanye ugubwa neza ijambo ryawe nyakubahwa muvukanye. Reka ndabarabe. Nuko muvukanye ni w'amahoro. Yego. Turakengurutse cyane n'umupfasoni wanje. Ndaguteze yombi. Imbere ya byose maje gushima icicaro mwaduhaye. Nanjye ndabashimiye. Bandi muvukanye. Yego me. Ibaza mwuru rugo. Yego. Uzobagirire nkuko ngiriye. Yego cyane. Nuko rero muvukanye. Icya mbere, mbanje kugushimira cyane ukunyemerera gusa guhonyoza ukuguru muri uru rugo. Icya kabiri, nari naje niteguye ko ntacitwa byiza, ahubwo naje unyite igihemu kuko narahemutse mu rugo rw'umuvukanyi. Ndaje imbere yawe kuko narahemutse, ungirire ikigongwe. Naraguhemukiye mumukira umubanyi, umuvukanyi. Uhemukiye uri umuvukanyi, uri umuzimyamuriro, mbabarira, mbabarira, ndakwinginze. Tekana, tekana, tekana. Ndakwinginze. Tekana. Nungirire ikigongwe, mwamikazi, nungirire ikigongwe. Sabira ikigongwe ku Mana kuko narabahemukiye, ndabicira. Nimungirire ikigongwe, ndabinginze, nimungirire ikigongwe, nimungirire ikigongwe, ndabinginze, mumbarire kuko naracumuye, naracumuye, naracumuye. Nimumpe amahoro, sinkiryama, sinkitoto kuko narabahekuye, mekura ku muvukanyi. Nimungirire ikigongwe, nimungirire ikigongwe, ndabinginze, nimungirire ikigongwe. Numva naje kunuhuka nkaronka agatiro, sinkiryama kubera ibyo nakoze. Mungirire ikigongwe, nimungirire ikigongwe, ndaje imbere yanyu. Nyakubahwa mwene wacu Vyisi, uvuze ngo uje wahinduye izina, ukwiye kwitwa Muhemu. Ndagushimiye cyane bivuye ku mutima ko wiyumviriye kuvuga ukuri, kuko ukuri niko kubohowe. Ndagushimiye ko nanjye umbohowe, kubera uyu munsi sinarinzi neza uwangiriye nabi ko bose kugira ivyo bintu, ariko shetani ni mubi. Ko warinze uhaguruka kuza kunsaba ikigongo, ndakikugiriye. Ahubwo ababaye bamfashe dukomera amashi. Shima unashima, turi kumwe n'umufasoni wanje, turakubabariye. Uzosubire uzogendere muri uru rugo uko wahora urugenderamo. Ibyagiye navyo bizogaruka, bitangwa n'Imana. Ugende ugira amahoro, ndetse n'ababanyi bavyumve ko ivyo bintu ataco bimaze, kuko ikibi ni kibi, kigirira nabi imitima y'abantu, bigatuma baba bameze nabi. Ubu rero gera utekanigwe, uruhe ku mutima, nanjye nduhuke ku mutima, twongere gusangira kabisi nk'agaye nka mbere nk'uko twamye, kuko amahoro ararondegwa bivuye ku mutima. N'umukenyezi wanje ubu ngira ndaguca impongano. Iyo mpongano siyikuvuna. Wowe bukozi. Nibaza ko ari izo bivuye ku mutima. Ugende wenga urwagwa rutubutse gusumbura, wongere urugemagemane, urunzanire n'ababanyi bawe bashika nka batanu, batandatu, hama nanje ntume ko nabo hari inyuma y'umusozi bazi ivyambayeko, kugira ngo babimenye ko twatanze ikigongwe. Wasavye imbabazi, nanjye naziguhaye. Gutyo rero tugende dusubiza hamwe n'abantu bose, n'Imana yo mu ijuru ibimenye, n'abantu bose babimenye. Nugirirwa ubuntu, ugira amahoro. Nuko rero ntimwumva aha rero ko Byisi yabonye ko yakoze ibitari byo, yaje kwigaya, yaje gusaba ikigongwe kandi bakimugiriye. Ibi rero natwe turabishimye cyane rwose, turabishimye cyane rwose, n'ababanyi aho nje gushika hose ndabibashikiriza. Nuko rero yari ibereye yaze, ivyo ntibize bigaruke, tuze dusubire mu butungane twahozemwo. Kugira amahoro rero, nimuhaguruke murwane mu nda nk'abavukanye n'abandi, tubone neza ko mwasubije hamwe mu mahoro. Byose rimwe dusa nk'iy'akabisi n'agahiye, yemwe turabava.